nango kwanaiga abantu besise nigo babwato gosemeria okonene gekorera no mboniga no etindanyora ayekero gekyo MCA litangani nimbwate skuru ere witini burabu irange na esise eskuru yega nebwata abana bali bonse barwete emikire mekongo mono asobotaka boro bonene mono abana na rusi emikina beke no bale skuru yango somi Onega tubwata abana 51 and I hope nga TV one time nenyo liba eje yakora kafalech orenge skuru ya St Joseph's ngaki egosugulikia abana abande mbale ebi asesise wodi yitokonya abayibuli bonse bagendire batira abana bale kintakana abande batigire asabangina koro obareli borobo kon skuru ya St Joseph's kwetera sinde yabarusiri emiki yabaletire school no bale mbande kulendo school nebwate nas nebwata abanyakitali baje bacheki abana abayiga abayibuli bali bane barase school ya St Joseph's mbamanyitebo school nebwate abarimu bale well trained with a lot of experience and under my guidance with the rich experience I have with some education the school is doing very well ekineke mokiabo moralia tayale oiwete ninsoyoti okoboko kokonya abana bali barute semijere mekong boniga moralia nimbwata abana 9 in various secondary schools ngosomia oyo naira recently na Rusia alinsinyo ole St Matthias grade 10 konyo tigaire siko otabwate njera yoko ende school na muire school abantu bezisemba manyete tenda etikona konemwe karete byande kona watora amalieta lakini abantu bezise ward bamayetenga nimbwata abana abuki secondary school awa ngo support na abayiboli abangi kingaki kya January na abeire ngosira ase wakana chi fees inkenke egara abantu baito baira bana ki school amangana CDF na abeire ngo ikanga somo chairman ito CDF asomo simiwo ito Honorable Patrick Osero yagera abana bali bande ekoera no eki pasiri kiraro muralia abantu bande tibakimanyiti no yenenjera ago kikera takoletiki tamanyiti lakini na abeire commission esise ward na etire na konyora bali batarakikera na ira malieta buna wono na bongo yetenga ekera na ira malieta 21 ase Honorable Osero nanga amalieta yibonsi kicheki kero mwana 5000 abande bale university 10000 na abayirera bonsi mbanyo deje kikyabo kwetera sinde bakagenda ki school nabo nabonta yete kwira ni limu ismi Osero no mu chairman yangambiye mono asega sibakora kana abayikeire na abatebiri mejanda sere ngotegerera bali bune imba ntegere kaira twakonya abana konye batigaire school kwetani ayo ebe na matangale sale mwesimiwa kutomande egaliane yakora ebinde ibyonse bone gutumeka bune ambulance imeya burabu esa matangale gali naenda inasaidia kujikuyo mubere kokoba abantu igo ningenderete ko participate na bakole ebintu ebingi asa magendero ninde ki committee kinyinge asesise ward ko kwana igoro ya magendero aborabu munabono recently ntwaro mukutano obera Borab Teachers College oyolenge pako muchumbe abaraiba babura balengaro mono kurwesise twagamba igoro ya magendero I represented esise asokobeka okogania kwa magenderero nokogani kwa wananchi besise ward igo muralia paka waniga ebintu nebinge ngendrete nebinde ntatolegara kinya wananchi bamanyite how useful I am within a community ya esise ward.